Sukno hotong ina khai tongnai keblai samangana kaito numa jura hanya bila ka hama taun mula tin pura thangai tongkha habagra chapter 1 ni unit 11 o langbek puribane kobol se tongo Solomon kaitor bai kagmani Solomon buini hani kwbangma bwrui rok no hamjakha aboni logi Pharaoh ni bwsajuk bo tongo Mobsa Amosna Idomsa Sidonsa tei Hitisa bwrui rok Sobora yung Israel ni borok no aborok bai gwdalui tak kaijak di hinui dagi mano khanaiui no bo kaijakha tamni hwnba borok Israel rok no kubun mwtai rok no khulumrwnai Solomon khorok sinira Isri no kaijakha tei khorok thamra hik kotoi na kha borok bono kaitor bai kagrwkha tei bo umor chakra phuru khe bono buini hani mwtai rok no khulumrwkha buphar Daud hai bo bini soborayung kaitor ni thani khirkhiri khe tongliya bo Sidon ni mwtaijuk Astarteno tei Milcom amonsarokni selengma singsa mwtai no khulumkha bo soborayung ni thani sumjok khlaikha bo buphar Daud hai soborayung ni thani soikhe tongliya Jerusalem ni salkabai ni hatao bo Moab ni selengma singsa mwtai Chemos no khulumna bagwi khulumthai swnamkha tei Amon ni selengma singsa mwtai Milcom no khulumna bagwi swnamkha bo omo haibo swnamkha buini hani bihik song borokni sakni mwtai no satrai sokjaknai tei rathairai khulumjaknai hai rok swnamkha soborayung Solomon no belai khe jolijakha tamni hwnba bo Israel ni soborayung ni kaitor ni aro ni bwkha kifilkha bo bai wainui nukjakha omorok twiwi bono dagi kha nwng tei kubun mwtai rok no thani tathangdi tamokhe bo soborayung dagi mano khanaliya tei soborayung bono sakha nwng sakni muchung twi no nwng ani swmai no narakliya tei ani dagima rok no narakliya ang swmai tangwi sao nini ha no segwi ang nini twyphang no se rwnai haifano nwngfa Daud ni jarui nwng kwthang tongsani ang omo hai khlaiglak tamokhe nwswla bugura chawi tongphuru se bini yakni ha no swkaknai phiya ang hani bebak le bini yakni nabaiglak hai wngyai ang ani seleng Daud ni bagwi bosong kaisa no bono yakarwi rwanu tei ani bagwi swnamjakma Jerusalem kamiyung ni bagwi bo abo kaisa yapharanu Solomon ni ali rok ekehe Edom ni bugura ni nukhung ni Hadad no soborayung Solomon no kebeng rwnai bagwi bacharwkha Daud Edom no tongphuru sengkrak bokhorok Job butharjak rok no phokna bagwi thangkha bo Edom ni bebak chwla rok no butharkha tamni hwnba Job bai tei bebak Israel rok bebak chwla bwsarok no butharbai yak no Edom taldok jora tongkha tei Hadad bai bini bupha Edom ni seleng Egypt o kharwi thangnai rok simiche butharjakliya a jora Hadad kwlui bwsachiko borok Midian yakarwi para no thangkha aro kisa borok bai baksa manjagui kha hekhe borok Egypt o thangkha tei Egypt ni bugura bai malaikha bugura Hadad no kisa ha nok tei chamung rwkha Hadad bugura Pharaoh bai kiching halok wnglaikha tei bugura Hadad no bini buprangjak Isri
Tebene ni bahan rok bai kaika bo bwsachala khoroksa bakha mungkhe jenubat bo fararoni noyungo isiri bai se torwjago. Aro bo burani bwsarok bai se tongo. Ijibo Hadad ni thani Dawud thwimani kok tei singkrak bokhorok Job bo thwikha hinui kok sogui khe no Hadad bogra no hai hinui sakha. Ang ani sakni hao thangsinai tamni wngui thangnai hinui fara swngkha. Ang ba tamoni no mungsaswk biyal wngla. Aboni bagui da nwng nogo kiphilui thangna nai tong hinkhe Hadad hai hinui sakha. Mungsa fano biyal wngya haino thanggra siwano Eliad ni bwsala Rezon no kaitor Solomon no kebengrui bacharwkha. Bo bini nokphang Job ni habwagra Hadadezer ni aroni kharwui thangnai Dawud Job ni sengra rok no butharwui tongphuru. Rezon kisa borok no thumui sebronai Dagite bodol ni bokhorok wngkha. Borok Damascus no segui nakha tei bono habwagra chonghaikha. Solomon kwthang tongsak no bo Israel ni kebengnai ari wngui tongkha tei Hadad khlaima hai samung sitra kwnaikha haikhe bo Israel rok bai gana ari khe Syria ni habwgra wngui tongkha. Kaitor Jeroboam kok rwmani tei khoroksa habwgra Solomon no kebengui bachanani bere khoroksa khe bini twyfang no Nebat ni bwsala Jeroboam bo wngkha Ephraimsa Sereda ni buma wngkha randijak bini mung Jeroa. Omo no kebengui bachanmani kothoma Solomon Jerusalem ni salkabaiyo no muthubui tono tei kamiyung ni chok deoalrogo swnamphio tongo. Jeroboam khe belai chukjak borok Solomon bono samung tangkrak sikla nugui Joseph ni bosong ni sakao phan khe samung tangrwna bagui barjarwkha. Jeroboam Jerusalem yakarui thangfru Shelosa diari Ahiya no lamao malaikha. Ahiya khe councilhui kwtal chumjak borok khoroknwui no apfuru. Hapharo saisung suchu Ahiya bo chumani councilhui kwtal khugui abono chikhak chinui khe chirkha apfuru khe bo Jeroboam no sano sakha nwng nini banta chikhakchi nadi tamni hwnba chubaiyung Israel ni kaitor ahai hinui sao nadi ang Solomon ni yakni ha no segui nanani naiui tongkha tei ang no bosong kachi rok no nini yago rwnai. Ani seleng Dawud tei Israel hani hayorok ni bisingo sawui najak Jerusalem ni bagui bosong kaisa no khe bini yago no tongnai. Tamoni hwnba ano khibikha tei mwtai sidorok mwtaijak Astarte mo bini mwtai Chemos Amon-sarok ni mwtai Milcom no khulumui ani lamatui tonyai buphatao tongma hainokhe tongyai ani dagima rok no tei raidang rok no rakhok liya. Haifano ang Solomon ni yakni bebai ha no naglak tamokhe bo kwthang tongsak bini yago no ha tongnai. Tamoni hwnba ang chongmani ani seleng Dawud bo ani dagimung rok no tei kerong no twijkha. Tamokhe ang bwsalani yakni ha no nawui painai tei abono no rwnai. Borok no bosong kaisi rok tamokhe ang bwslani yago bosong kaisa rwnai haikhe ani seleng Dawud ni bosong ani bwskango Jerusalem o chati wngui tongnai. Kamiyungo ani mung rwui sai nakha
Jeroboam ang nono Israel ni habugra khlainai tei nwng naimani bebak hangkor no bini yafao wngnai. Tomung nwng ani kok narwk suke ang kerong twi tongkhe ani dagi twi khlaikhe ang ani seleng Daud khlai langma twi khlaikhe ang nwng bai mang tongnai tei nini bosong bugra chanai ang bugra Daud no khlai twino wngnai. Tamokhe Solomon ni sumjukni bagwi Daud ni bosong no satoknai tamokhe molbrumni bagwiya haikhe Solomon Jeroboam no butharna naikha tamokhe bo Egypt ni bugra Shishak ni hao kharwi thangkha Solomon thaiyasak no bo aro tongwikha Solomon thaimani. Solomon khlaima bebak ni kok bini tomung rok ni kok tei Elam ni kok simung kok rok Solomon ni laibuma bijabo bebak tisaui narwkjakkha. Bo nokhai bisi brisi jora Israel gwnangwi habogra wngkha bo thwikha tei Daud ni kamiyungo phopjakha tei bini yakchu o bwswla Rehoboam buwagra chakha.